Peresmian Kampung Bermain ke-23 di Jalan Belimbing 2, Komplek Mantuil Raya, Banjarmasin Selatan, yaitu merupakan tanda berakhirnya program Komite Olahraga Rekreasi Masyarakat Indonesia Banjarmasin dalam membangun tempat-tempat permainan tradisional di sejumlah wilayah di lima kecamatan di Banjarmasin yang telah dilaksanakan di sepanjang tahun 2022 ini. Peresmian Kampung Bermain ke-23 di Jalan Belimbing 2, Komplek Mantuil Raya, Banjarmasin Selatan, merupakan tanda berakhirnya program Komite Olahraga Rekreasi Banjarmasin Indonesia, KORMI Banjarmasin, dalam membangun tempat-tempat permainan tradisional di sejumlah wilayah di lima kecamatan di Banjarmasin nang telah dilaksanakan di sepanjang tahun 2022 ini. Kampung Bermain ini diresmikan Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman sekaligus mencoba memainkan salah satu permainan tradisional enggrang nang merupakan sebuah permainan menggunakan sepasang kayu atau bambu untuk berjalan, kamarian Sabtu 24 Desember 2022. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman wayah ditakuni Prima TV memadahkan permainan tradisional enggrang sangat jarang dimainkan wahini oleh kekanakan dikarenakan terus berkembang pesatnya dunia teknologi, sehingga sebagian dari mereka sudah sangat jarang memainkan permainan tradisional. Pemerintah Kota Banjarmasin, ujar Ihsan Budiman, sangat mengapresiasi program KORMI Banjarmasin yang bertujuan untuk kembali menghidupkan permainan tradisional nang wahini hampir punah. Ihsan Budiman berharap keberadaan Kampung Bermain ini nantinya menjadi salah satu alternatif bagi kekanakan untuk beralih dari gadget kemudian menggemari permainan tradisional. Banjarmasin sangat menyambut baik hadirnya Kampung Bermain untuk yang sekian kali ya, artinya beberapa Kampung Bermain sudah kita munculkan. Karena Kampung Bermain ini ada beberapa hal yang sangat menarik di Kampung Bermain. Pertama, ini unggulan dari KORMI itu sendiri ya. Pertama, memunculkan permainan-permainan yang mungkin sudah sebagian anak sudah melupakan atau mungkin tidak ingat lagi beberapa kampung ini. Dengan adanya munculnya Kampung Bermain ini menumbuhkan lagi keinginan anak-anak untuk bermain. Jadi ini menjadi salah satu alternatif pilihan bagi anak-anak yang dulunya mungkin hanya asyik dengan gadget, sekarang bisa, apa namanya, diimbangi dengan bermain di luar rumah, yang itu akan menjadi sehat bagi anak, kemudian gembira dan bahagia. Nah, kemudian juga di Kampung Bermain ini saya juga, tadi saya sampaikan juga, Kampung Bermain ini salah satu indikator untuk menjadikan kota ramah anak. Kota ramah anak. Ihsan Budiman menambahkan, Kampung Bermain nang menyebar di hampir seluruh Banjarmasin ini merupakan salah satu indikasi untuk menjadikan Kota Seribu Sungai ini menjadi kota ramah anak.